Kardom. Karbi arat do-an aphan nelitum Matha Kerala YouTube channel ahin pen ning aklong lapen ning kangsam kardom pajir-iklo. Kardom. Pini labangso video along ilitum Karbi asar lamthe aphuthak le chethan-iklonang. Asar lamthe ke lapu henlo. Arvi kardep, are kaphoroi. La kopi aphansi kipudamlo? Lake komatne aphan lam chodak pen kipu lapen puthot lang kangsam pen kethan, kepare lapen kanghonthu pu aphansi kipudam. Mane aphan ardeptetlo pulote, ardeptet pen aphi phoroithulo pulote keso abang memuchot titi. Puson thotsi inut abangphu aphan jongsi ilitum lam keso pen kethan mate kangchek pulote alangli aning oilak tahai. Puthot laso aning pa-oi-eji aphan ilitum lang kangsam pen inghonthulo mate parethulo pulote alangli abang aning ingsamjinpo. Puthot oso aphan ta. Oso aphan jongsi apo abang kechokche ajoine ingchekdetlo, oso abang a-ot adur henodak pen apo abang ingchekdetlo, ingchek tam palonglok pulo pulote apai abang puthot lam kangsam pen inghonthu nangpo, parethu nangpo. Lapu pe pulote oso abang kachongpeng tok a-ot adur ta ingchekdet pute mo aning along isi kaiketa aduk dokokpo, lake a-ot adur aphan me-odetpo, mo thebomlo pulote a-ot adur memedetpo, lasi labang rai donni, inut abang ingcheklo pulote inut abang inghonni, pareni. Laso aphansi pudam laso asar lamthe ke, arvi kardep, are kaphoroi puke. Kurvangthu.